Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe salbroima May, boisaisi ni kholpheh douhma chung souhphai thanngphi ha. Tini nrao bai khe kautma salai naima thainoi kau. Thaihama khe ta khe taoh wo chini India state khongtham khongbroi yo election ong ye tong ou. Boro wo buktui party le paiphi himba rao chung sa ye khnalai nai. Skang thaoh khe chini sampha thaoh Assam wo pho no election ong ye tong ou, MLA election. Boro wo taoh wo kplái thaoh khe ongnai khe ba le BJP no kplái thaoh khe ong ye, taoh wo brao no uchih ha Assam wo pho sorkar ongphi nai. Abo dei khe West Bengal wo pho uchih ha MLA election taoh wo ong ye tong ou, result tini no baihkhouh ha. West Bengal wo pho BJP no kplái thaoh khe ong ye, abo ni tola khe ba le Trinamool Congress ong ye, taoh wo khe West Bengal wo pho uchih ha BJP no sorkar tuiphi nai. Abo dei khe ye tre keha state wo khe ba le Tamil Nadu wo, Tamil Nadu wo khe ba le TVK hing ou, bo khe chini South ni keha actor bung party raisamo se gbang bal ya khou, borsi ni tui kaha bung taoh wo Tamil Nadu wo kplái khe ye skang ni tongsaonai no bung chem ye taoh khe bo TVK party rao brao se Tamil Nadu wo sorkar khe nai. Abo dei khe tre keha khe ba le Kerala wo, Kerala wo khe ba le UDF rao, UDF brao se kplái thaoh khe vote gbang thaoh mai ye taoh khe Kerala wo khe UDF rao brao sorkar khe nai. Abo dei khe ye Puducherry wo pho no ong ou, aro khe ba le BJP paiphi ou. Abo dei khe chini Tripura wo pho Dharmanagar wo pho by election taoh wo ong ye, lai thanngnai ong ye taoh khe tini khe result ong ha. Dharmanagar by election wo pho BJP rao no kplái taoh wo jora ong ye tong ou. Abo suh ong na sing khe tini election ni le ang asuh tre detail khe san choung si ya. Ang tini yo tre kauthai sanma khe ba le, miya phuh wo chung chini bo number 1 Jampui Damsora constituency ni MDC Babu Ranjan, bung kau samo chung joto nuh ou. Abo no ang tini yo kaham khe joto no sphai ye sa ye khnari mchum baoh ye se. Bung miya phuh wo kau samo wo khe askasa hothat mani khe bodei khe misil khe pai thanng mi, tmang mi, khenai khe tmang bai ye talchi skang ching le khe phi mai ya. Bo ar khe lgo proja no misguide khe ye, aro baihsari pai tui mi tmang mi ye bung samo ma kau klauma miya je nuh nang khna. Abo no ang tini yo kaham khe sa ye khnari choung ye tong ou. Chung bo VC ni kautma hing ye skang thaoh wo kchukhring yo lekha rilai ha. Abo pai sing khe chini ha bagra, bubagra bai pho no malai nai phi khe thanngkhlai ye bini nouh wo so thanngkhlai ye malailai khaoh ye bung aro phuh sa ruh ou, VC ni baoh panda le ta uanalai di. Nrao no busing ri no nrao pho VC mai khaoh ye no chung election khe nai hing ye bung saphi ye khakchang ye no rephailaiphi ha. Abini talba taldouh tui kaphi khe uchih ha, abo VC le ong ya kho pho, ADC ni ching se state wo se lekha se ong ya kho pho hing ye chung khnaphi khe uchih ha, bubagra bai thanngmalaiphi ye, lekha ri khaohphi ye, aro phuh khe bung nijer bini nouh wo chung kauma salai ye, bini bung bai tang bai khe ye, State Election Commission no lekha rilaiphi ye, chung buzu ong naima kheno aro phuh wo ong tui tui ong ye thanng ha. Abar khe pal khe thanngkhai rilai ye no proposal le ADC ni ching ye state wo le souh rilai ha. Souh ripai ye aboro chini bo MLA Philip Kumar Reang pho tong ou, MLA Nandita Reang pho tong ou, abo dei khe bo chini taoh wo MDC Babu Ranjan bung pho tong ou, abar khe bubagra song. Are khe tong ye chung secretariat wo thanng ye pal khe rilai ye phai ha. Abo yakgu pho uchih ha abo ma choungmo dei ya khou hing ye, mai ya, VC le hing ye khnaphi ha. Skang thaoh wo mai ha hingphi ha, bini mai ya hingphi ha, uchih ha mai ha hing khnaphi ha, mai ya hingphi ha. Abo dei khe secretary wo rilaipai phuh yakgu wo pho no, mai ni ha hing khnaphi ha, uchih ha mai ya hing khnaphi khe chung, semai ni, semai hamai, bosi saisi noi kholpheh broima ni November sal kholpheh skuhma wo khe, Assam Agartala lama chung kaso hoihlai ha. Mang mi sing khe chini saingmo, VC saingmo ma chung pura ong ya ong ye tong ba wo. Chung ADC no pho hamya sa ya, state no pho sa ya, kenoi no no hamya sa ou. Kenoi ni no saingmo pho no ha, je rimai ni no chung saingmo khe ye, Assam Agartala lama ktor chung kasolai ye. Abini gbang baluh ya khe, Tripura Gazette hing ye, aro nching yo notification keha siri ong bai khou ha, aro khe, chini resettlement khongchiktham bai tre joma VC rzaha kholpheh tham rao pho no, VC kta mai ha hing ye chung joto khakchang khusi khelaiphi ye, para para wo, bubagra long live, long live onglai phi thanng ha. Are pho, tai guthaoh wo chung abo cancel yagmo simo khe brekhe si hing khe, bo miya khinang wo election skang wo keha lekha baihkhouhmo chung joto si ou. Abo ma lekha baihkhouhmo sorkari ni ching yo baihkhouhmo khe, 2015 ni dui se ong ye thanng ha pho hing ye chung khna thanng ha, khna thanng pho no MDC election ong ba ye brouh hu khe ong tong mi, chung mungha khelai mai ya khe ye, mungha sorkari no chung complain mo de ha te, chung khatong ya ma de ha phnuh naima chung mailai ya khe ye, MDC election ba chung tong ha. Are hing pho, chung mang ba ye miya khi salnoima wo, miya khi sonibar wo chung mang ba ye khe mi sing khe, aro election buskang wo ni notification sirimo wo bodei khe sirimo tong ou, date of claims and disposal hingmo tong, claims and objection hingmo tong ou. Khatung yama dong ha, objection khemchumo dong ha, mungha suh khemchumo tong khe, May salba ni bsing yo khe nai hing ye lekha issue yagmo tong, aro chung joto nuh khnai chung abo lekha wo. Complain chumo dong ha, sapheih sa ye gothe man rao sirim chumo tong khe, janja ni SDM wo, salba ni bsing yo, May salba ni bsing yo hing ou. Kau khe, tini salbroima, tini pho thanng khe tongmai ou, khnai salama khnai se thaohsuhmo khnai jora chung complain khe mai ou. Abar khe chung miya khi sonibar wo khe chung joto thanng ye, bo chung bodei khe gothe ya khou, objection se hing sa kau khe. Bo election ni baoh wo chung objection khe mchumo tong, bodei bodei khe ong mi hingma chung thanng ye khe oi mkau se. Are ong ba ye bo askasa hothat mani khe ye hing ye bung samo ma kauphi se, bo hothat mani ya, tini pho khe mai khou, khnai pho khe mai khou. Hing khe talchi ni skang rao wo le brao ni houhgra le tmang phaiphi mai ya, neta le tmang phaiphi mai ya hing ye bung samo. Chung phainai de phai ya de pho si ya ma mi khe betha khe laisomo bang ha. Buai buai bai thanng mi, zai de ongnai ha ong ya pho chung samai ya, are pho abo Tripura Gazette wo baihkhouhmo ni ching khe chung khe mainang khna hing choung ye no khakchangma tong ha. Abo dei no miya khe High Court ni ching kau baihkhouhmo hing phi yo khe ba le 2015 ni basis se khe nai hing ye bo ADC rao khe khe tham kau se. Hing khe chung mai sing ya thanng ha. Abo Tripura Gazette wo baihkhouh rimo dei khe election se hing thanngnai mi sing khe chung pho no mai singmo no ong nung tongmo no. Are pho abo dei khe khe yang thing yo mai sing yang thanng mi taoh khe, rules ong ya ni, tma kroi ni, tma bosi tham nang wo gbangma kau baihkhouh thanng ha. Hing khe Tripura Gazette wo baihkhouh phuh le adi ma kau le mungha pho kroi phi le. Taoh khe, state government mang ba ye, bo Tripura Gazette hingmo baihkhouhmo no accept ya ong tham de ong ha. Abo dei khe khe ri yang tham mi sing khe chung newspaper wo nuhmo dei sing khe, aboro ni niyom bai dustur dei khe ADC rao khe ya bo ye state rao khe boi ya ni hing ye chung newspaper rao pho soi yagmo nuh ou, abo newspaper pho chung joto pore nai no nai pho no ma choung ou. Abo dei khe ongmo wo tini yo bo chini MDC Babu Ranjan khe brekhe kau sa hing sing khe, aro thanng ye baihsa pai tong mi hing chung hing ou, baihsa mi hing ye. Bo suh chung para khongchiktham ni janja ni SDM wo, BDO wo, office wo chung thanng ye, chung objection noi ha, bodei khe bo le gothe ya khou, chung pho bar khe khe nang hingmo ma no le, bung khe baihsa mi hing ye chung no samo rao. Betha khe ye, ma hing nai mkha wo tongthao ya khe ma tong ou, chung bo suh khokchi khokpeh khe ye, chini thing yo tuithenai kaham kroi. Mai pho mai ya pho bo charmai pho charmai ya pho je bo taoh wo kemboi sasa tuithe tongnai rao khui ye tre bung tuithenai kroi chini. Chini khe MLA kaham tuithe tongnai kroi, MDC kaham tuithe tongnai kroi chung no. Ong ba ye je bo taoh wo tuinang baihsa rinai rao ni khui le tre baihsa rimai nai pho se kroi se kroi se. Charimai pho bo, charimai ya pho bo, waha la khe three idiot hing ou lai thanngnai pho, raja no yungma wo chung raja ni malai nai ha ni phuh wo, three idiot hing ye pho mnoi ruh ou chung no. Abo mnoi nai pho chini bo, MLA, MDC bo lai thanngnai ong tongnai rao no. Bodei khe mnoi ou, aro pho betha kau banglai tha chung. He, taoh pho no uchih ha baihsa pai tong mi hing ye bung hingphi ha. Logo proja no misguide khe mi hing ye bung hingphi ha. Are ong ba ye, misguide khe mi, baihsa pai tong mi hing hingmo, ba bung ba misguide hingmo ni word meaning ba kaham khe ye dictionary rao wo nai ye mde mchi ha pho no samai ya. Chung le misguide khe mle klái ya bo le. Chung lai thanngnai yo agreement ong ye Mizoram thanng nai hing ye chung talha tui Asapara lainang wo lama kasomo rao pho bo le misguide song ha. Je rally khemo le misguide song ha. Bung le tma ba ye objection le ongphima tong mi. Bo chini MDC Babu Ranjan le tma ba ye bo no objection khephima tong mi hingmo se. Aro ba ye khe nai tong ou, khe ya tong ou. Saoh kau samo ruh bai se saoh ni bsa ha brouh gian nang gian kroi pho being pho si lamai ou. Lai thanngnai Kaubru saingphuh pho bung le MDC se abo se, bini council wo ain khemo pho song ya abo se, o MLA rao. MLA rao assembly yo ain khelai phuh wo Kaubru ni salaimo wo se, bung MDC ha se Kaubru saingma right time ya khong hing bung ano pho sakhau tong ou. bung MLA ya, bung le MDC sei. Bini council wo bichar khemo khe se bung sa nai. Abo assembly wo ain khemo le bung sasing tongnai pho kroi. Are no taoh wo right time ya hing ye, ong bai no chini Kaubru tini yo krung le chung, choungmo dei khe pho mailai mai ya. Ma mi khe bo bung dei khe ye support ya. Right time ya hing khau tong rao. Mphuh right time ong nai khrah khe le gori gonta thik ta le Kaubru saima right time ong thanng ha hing le, bung gobuk baihkhouh ya. Boro chini MLA, 60 constituency ni MLA Philip Kumar Reang no betha khe ye tuisa ye saya pai ya. Bung are ong phuh wo mungha objection ri ya, Kaubru ni khe ye bengjera toklanai tong pho bung kaham pho saya, hamya pho saya, phruh khe ye ong tong ou. Phruh khe ong tongmo ni kau khe bung pho nangkhruh ongmo se chung bchi mai ou. Aro bung are se are se hing ye sa tong sing khe bung no pho no chung hamya ma hing nai. Are pho bung mungha pho saya mani phruh khe tong ruh ou. Samchu pho sa rao ya khe bung tong ruh ou. Abo dei khe taoh wo bo MDC ni, bo VC ni hing ye ong phuh pho bung phruh khe mungha pho no saya tong ou. Kau khe je tangnai le tang ye tong thou hingmo ma dei khe bini bkha wo choung klái ou poto. Abo dei khe bo se chung keha houhgra wo brom ma timo bodei rao se. Bo bini sanai mai ma rao no bung tma sa tongphai taoh wo chini bo Babu Ranjan le. Bini mkoih yo khe je sasu tuithinai rao no khe loha brouh hamya banao ye, logo proja no are mani punishment, sasti lapai tini je chung le klái tini song ha. Bung maya ong thanng mi logo proja no, khatungsungha rao, chánai kroi, are ruji tma tma hing ye se are khe sa thanngmo rao choungnai ra di. Tini yo thik sa sing khe chini MDC pho, skang phuh ni khe EM pho, brao se ong tongmo. Brao se chung thanng hing ongnai mani jai jai khe ma rao wo se. Khe phi ya man se, abo being khemo no khe ba le bodei khe hamya khe sa tongmo rao. Aro ba ye, betha khe mkha sasong khe ma tong ou, bodei mang khe ong ongmo. Logo proja rao, chung, are pho chung mchi ou, chung pho si ou. Chini logo proja rao, chini 13 location ni logo proja rao pho asuh gyan kaya ya chung. Taoh jun ching ya chung le bodei khe misil hingmo jama, rally khemo jama le, bo le misguide de hing nai, ma jama guide pho samai ya, je jama guide phung thou. Chini saingmo no chung pura khe chung le renai se bo le. Bo misguide bai no chung bo suhha chini souhphai pho bahcha thai yo chung souhphai le mai ou. Taoh chini naising pana dei khe ma tre tre mo, AAY mairung chung mai ya ong tongmo. Nouhthai saisa chini kurbroi, nouhthai saisa kurtham nouhbroi dei khe naima. Keha pho AAY mairung mai ya khe ye, chaya thaoh ha pho sereba chouh khe ong tongmo rao chung. Bo pho tini krung ye zai khe ya khou, bo pho chung tuiphreh ye chung buskang pho ma relai nai. Abo dei khe ye, reject family hing ye nouhthai rzatham tui, krungha pho thanng pho mai ya, sorkar ni ching rang khau pho mai ya khe omo rao no pho. Boro tui pho chung ma relai ou, bo no tui pho chini houhgra kaham. Je ong tongnai rao uasuh phuasuh de chung chini khe sa de sa yag, sa salai. Are khe ong ye tongmo wo chung, bo bung miya abo dei khe kau samo betha khe ye gothe ya. Chung baihsa ye tongthoh mi hingmo rao le, bo le, kau gothe ma se bung le tongthoh bo de, abo suh khe skang phuh talchi rao ching siphi tong khe saphi mai ya khe. Taoh de boro phuh de sakhlai jora khe bung le. Chung no khe bo baihsa pai tong mi, bung le block khau tong de khe aro phuh le. He, aro mo ye logo proja rao no mkha sari ani ya. Chung le chini thing yo tuithinai kaham kroi, sathai kaham kroi, ong baoh ye chung bodei khe onglaima tong sei, tongthoh mi ya. Chung pho VC purbe ni khe mai ye jan jan khroh khroh khe mi khe sbo are mani thanng ye satong tongma rao mrong pai tongnai, watoi no rao sbo hingkhlai pai tongnai, hingkhlai ya keha pho. Aro baoh ye, objection khe naima somoi wo chung le thanng ye khe oi mi sei, hothat mani ya bo le, hothat, hothat aska samani bahcha phai mi ya bo. Time wo khroh khe chung samung tang tong sei. Tini yo pho chung thanng ye objection ri mai ou, khnai jora objection khe mai ou bo election no, complain mchumo saphi se mchumo rao tong khe, salbama May ni jora somoi ri yag ou. Abo ma chung miya khe salnaima wo thanng ye khe mkau se. Aro bo aska sa ya. Aro bo ye, bodei khe kau ya lam ya salaimo ma le, kthalaimo khaoh bai le gbang phainai ya, mung kaham mailaimo khaoh le gbang phainai ya, bara naislehlaimo, naimchi yonglaimo, ging baihkhouhlaimo se phai ou. Aro bo ye, je brouh pho houhgra kaham tuithenai le, bo jama kau bahlai le, sa ni tang thou, sa khe logo proja gingsa ou hingmo se ang sa samchum sa ha, khakchang.